padi etek ah. Ado lamo dak pulang ko, Ndek. Lah ka masak padi lo ko ngah. Wah! Ni anak satu deh. Ka rumah Talasuh banyak. Sana ya. Oh, iyolah. Dibuek Talasuh ko mah. Jan ka konsep deh. Lah bara umua Lepoh ni, ya? Hah? Lah bara umua? Umua den? Kalau dietong-etong umua den di lua tanggal merah, di lua hari Harpiknas. Harpiknas apo kah? Hari Tatapik Nasional. Oh, iyo, iyo. Ah, tu ndak masuak jo corona kini kan liburan sekolah kah? Iyo. Kalau lai ndak masuak itu, sado-sado paliang-paliang 20-an lah. 20 kah? 20 tahun? Oh, 20 tahun. Tengok kok, tu lah masuak, sakik kali dah. Itu di lua itu tu berat bersihnyo nah kalau tibo di timbangan. Cubo lah ngku ukua. Hari Harpiknas kalua ciek. Iyo. Tanggal merah kalua ciek. Iyo. Tambahlah di corona. Iyo, anu sakik lah ya. Alun sakik-sakik lah dah. Tapi kalau dietong-etong sado, alah sampai anggaran 38 alah. 38? Iyo. Ah, itu bilangan umua den. Anan umua? Ndak, kalau 38 tu, ndak takana nak babini, eh. Eh, jan baco lah, lai. Antah den nak babini. Adai. Di umua 24 den nak babini sari den nah. Akhirnyo lah 38 umua den nah. Alah, bara den korupsi yang deh. Oh, iyo. Ndak, ndak. Ndak tu, ndak, ndak. Ah, bos, ya. Ada tu berang nak. Ah, iko kecek urang, eh. Ndak, atu jan berang ka den nak. Kecek urang, eh. Umua 25, sampai umua 25 ko kecek urang, eh. Ah, iyo, kecek urang. Sampai umua 25 tu, rasaki, mauk, jodoh di tangan Tuhan. Iyo. Tapi kalau lah lewek umua 25 tu, Tuhan angkek tangan ko kecek urang. Mandapek angkek tangan. Tapi nak, ndak berang cang dah. Kan ndak kecek ang lah. Indak kecek urang. Kecek urang. Iyo. Kan urang mangecek. Iyo. Ang? Iyo urang. Indak ang ngecek. Kecek urang. Nan ang ko sa? Aden manyampiang kecek se, eh. Ah, jadilah. Nan kini nan ang bara umua ang? Kecek amak den, 31. Kecek amak ang 31, nan ang pakai bara lu? Atu 35. Kato amak ang 31, nan ang pakai 35. Atau den makai mah. Berarti kalah amak ang mau nah. Nyo. Cubo ang tanyo ka abak ang ko. Tan! Ya, ya lah. Oh. Kau siko mah. Ndak bajumiak lai. Ndak bajumiak lai. Ha? Ndak bajumiak baa, Yang. Ha? Tapi. Woi. Aman, aman. Nak bini nak? Iyo, itu carito den, den. Ang nak bini? Nak bini ang? Tadi den pulang sumbayang Jumaik, nampak cewek rancak di rumah. Lah nampak tadi yang langsung nampak ni talalu tu santai. Tadi den baliak sumbayang Jumaik, nampak cewek rancak den. Anak sia? Hah? Anak sia? Dak arah rumah tu langsung nampak den ni pai. Ndak langsung nampak ni. Langsung tukar urang matuang, langsung, indak baurang-urang cek matuang, langsung rancak je dak deh. Eh, samak lado leh, ha. Bedo iduik sorang, ado panolong deh, awak se sado. Eh. Anak kakak den ka kamari ceknyo. Lah lamo Tiwi dak pulang, ha. Lai ko lah takana je etek dinyo ko lalai ko, ha. Deh, kok pulang lah anak den deh, kini sadang elok bana, ha. Lado babuah, padai masak. Deh, kok pulang anak den ko yo ka den agiah padai gak sakaruang muanyo. Takana dinyo, ha. Kak. Eh, Sia ado urang marik, ha? Deh, lah tambah Deh, iyo pulang tu. Lai, deh, sabanta etek dah maco-maco tu, takana bana. Takana deh, kuniang bana padi tek kini, ka panen tek baniak, kok manyabik tek ka baniak nak magiah tiwi agak sakaruang untuak sakolah. Itu nan paralu tu. Lah, ka rumah wak lu lah. Lah. Sini di rumah tu wak duduak, ah. Duduak lah lu, weh. Eh, lai, sagek-sagek se. Lah lamo weh pulang? Alun, Teh, alun bara lamo lah dah. Tapi macet tadi di jalan. Urang corona sakali. Tu lah singgah ka rumah Ama tadi? Alah, tapi Ama ado di rumah. Oh, tu kok langsuang ampek Tek? Oh, tadi telepon-telepon Ama ndak ado dah. Ndak ado dah. Bilo weh ka baliak rencana liak? Rencana baliak agak 3 hari lai, Tek, sabab masih ujian kini. Ah, iyo, santiang bana dah, weh. Etek manyabik bisuak rencana, weh. Bisuak, Tek? Iyo, kamari ni, Dek. Lai ado jatah? Lai, lai ko Tek agiah, weh, lah. Kok ado jatah rami bana. Ah, deh, deh, deh. Tapi tolong Etek ka dapua maambiak urang sawah. Ah, jadi aman. Ah, deh. Tanang, Tek. Deh. Tu baa sakolah, weh, kini, weh? Sakolah alhamdulillah lancar, Tek. Ai, lai, iyo bana-bana sakolah deh, weh. Awak iduik awak ciko, weh, kok dapek jadi urang agak sorang dak, weh, ya. Amin, lai, Tek. Atau baa senter, weh, deh? Senter bara? Anyo ndak senter, Tek. Ndak senter, tu baa caro baco kini? Kalau kuliah ko semester. Oh, semester. Kecek Etek senter nah. Ah, semester. Jadi nanti itu kini semester 3. Semester 3 dan kini sadang ujian. Tek, Tek doaan salah. Rancak nilai. Deh, kok doa mande kanak dak pek aka deh. Ayo, siap dulu. Iyo. Nanti Etek tibo, weh. Salam Etek, weh. Weh, so, bilo ka Malambok ka? Kuniang padi kan? Bisuak rencana ka Malambok ka, ha? Lah bacari kawan. Alah, alah, aku dibawa karuang ka 40 ka bali nak. Iyo. Nya adiak-adiak kamanakan lai lah pulang kan, diagiahnyo untuak biaya sakolah lagi, padi agak sakaruang. Diagiah tigo karuang siak. Tigo karuang. Tigo karuang lah. Ah, deh, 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 deh. Oh, yo patuik disabik padi ha. Ba, weh, sakolah lai aman, weh? Alhamdulillah aman, Mak. Lai nak merah ponten? Indak, ndak ado ponten kalau kuliah. Ndak, kuliah ko ndak ado kayak ponten-ponten ado, Mak. Nyo ndak ponten kini ni, nyo senter kini lai. Semester. Oh, semester, semester. Ah, semester. Tapi kini tibo sadang ujian, Mak. Salah lah siap, insyaallah 3 hari lai ado ujian lai. Ah, iyolah, iyolah, elok salah keluar nak. Ah, deh, Mak. Iyolah, Metek, pulang lu. Ah, deh. Pamit, Metek, lu. Elok sama Metek, deh. Ya. Mari, pamit, Metek, ku. Deh, deh. Lah, so. Iyo, iyo. Yo bana cari urang karajo bisuak. Ayo deh, ku cari ka. Ha, deh. Arah ka rumah Tek Lasuh, ceknyo. Lai kecek, entah dari Lasuh ka rumahnyo tu Lasuh. Malah Lasuh cek kaduo anak gadih nyo. Lai indak anak kakaknyo. Kanakannyo gai kok sah. Iyo juo nak. Ya, adik ma jalannyo? Jalan, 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 kek ma. Ha. Jalan so. Di ma nyo bajalan tadi nampak dang? Oh, cek, deh. Yo. Di tengah, nyo arah masuak ka rumah Tek Lasuh, Pak, deh. Deh, gading nyo. Ado sajo doa siko. Iyo, iyo, iyo. Mungkin dek deh ngapi ang lah 38 angkek tangan Tuhan jodoh nak tu rezeki ang nak gadang. Ang lah 35, Cang. Eh, iyo. Ang, wah. Ang dah umua. Umua, bara lah umua. Hah? Umua. Umua. Oh. 41. Oh, baiak. Jauah sakali deh. Nyo senior. Nyo senior. Tapi kini batandiang, mano dulu dapek. Deh. Dapek apa? Mah lo pula. Agak ganti baju. Baju lo. Ganti baju lo, baju, baju. Oh, baju deh. Yo, topoi, topoi, pulang lo. Ndak talasik dah. Ndak lasik-lasik dah. Ndak lasik dah. Ang ndak ka dapek dah, deh. Nang baju deh. Ganti baju lo. Nang baju lo. Iyo, pai. Nyo ado baju, cek nyo ado baju den. Ah, awak. Kasih lo. Ndak lah, siwak dulu tinggalnyo, dah. Pai lah. Ko ju, tu kecil sini lah, pai, kelik lah. Woi! Woi! Woi, samo den, den datang dulu den. Iyo, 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 apo? Woi! Apo, apo? Woi! Anganan! Ndak ado ditingga ang deh. Kami isi den dulu nyo. Den tahu di mah. Pilah. Woi, kamu, Ren. Wah, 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 wah. Wah. Wah, lah, tu. Palang. Wah. Wah, tak tengok. Tak tengok tadi, ya. Nampak, nampak, nampak lah. Nah, tanyo, Cang. Ha. Kini alasan nak sampai ciek Lasuh ko, ah? Oh, nak tahu anak mancari anak, nak? Ah. Apa dia masak? Ah, iyo nak. Ah. Awak nak yuang kan? Cak mama nak yuang, pandai yuang sawak. Alah, duo kawan lalu tahu lu lai. Ah, kan itu deh. Yo. Ah, duo urang dayuang, pandai kau tahu lu. Yo. Ah, yo. Ah. Anak, ah. Menang, ah. Ndak itu dah. Kan padi di Lasuh, yo, masak kumiang lah. Ah. Awak lah itu sia, daging. Ih, itu ni kecek kan tadi. Kami ko baduo mandayuang. Nan mangkok padai. Mangkok padai, mangkok padai. Ndak. Ha. Den mangkok padai, mangkok padai jak. Iyo, deh. Lah, lah. Payah situ yang pakak nyambuang ni. Nanti ni orang parabola, apa yang Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Heh, Lasuh. Eh. Eh, Tek. Eh, ang manga mari? Eh, ado rencana kami kamari dek Asuh. Tek. Ang manga kamari? Alai. Atau, ala. Eh, panek dah mandanga ngecek, ha. Nan lain dah suruah ngecek, ha. Ah, betul tu, ha. Ah, sorry. Yuan nyang kalau. Ah, ah, ah. Lah ado kawan dapek urang ka malambau bisuak. Lah den suruah cari dek adiak den tadi. Nan tahun dulu kamai. Ah, karajo dulu kamai tang. Oh. Oi. Tu ko manga marai? Wah, Roza. Ai, ih, kula. Angko pading. Kau nak, Takut anak den nyo, ah. Aku nak yang kau pading. Oh, deh, deh, deh. Beko den ulang. Beko den ulang sabab ka adiak den lah, kalau dapek nyo urang. Ah. Deh, deh. Agak. Ah. Oh. Anak baa ko lah? Iko anak kakak den, ah, dari baponyo di Padang kuliah. Sot. Ha? Anak kakak kau, anak adiak kau, kau tadi? Anak kakak den, batua. Indak, den batanyo. Itu tanyo ko, ha? Wih, ka tahu urang ko. Baru kanai sado lo, ha. Mungkin cek awak kanai, ah. Di, ado juo kanai. Kanai ati. Amuah, nyang. Awak lah, saya jadi sapo, nyang. Urang rancak lah. Jauh. Ah, nak runguik-runguik sorang-sorang, ga? Ndak ado kami marunguik. Eh, eh. Sanang ati kami di tampek kau tu. Di ma, abih so, Tek? Nyo di Padang kuliah. Salam mo, Dek. Salam lah, weh. Tiwi. Tiwi. Nah, ya. Tiwi. Iyo. Kan namo tu Tiwi. Tiwi, iyo. Oh. Mati je, dapek je den. Den gumam. Ha! Ya, wah. Kalu. Samo. Tiwi, Mak. Sa? Tiwi. Eh, sakali, sakali. Epi. Tiwi. Desi. Tiwi. Tiwi. Sia namo cek nyo? Hah? Sia namo cek nyo? Ah. Sia namo cek nyo? Oh, Tiwi. Sa? Tiwi. Tiwi. Ya. Nah, iya. Dai, angga, angga. Aku nang gadih langsung danga, ya. Kurang gadih langsung danga, nah, ya. Laso. Hah? Laso. Imoh. Laso, dah imoh dah, laso. Iboh. Alah, Tuhan. Kalau di mana tu ya? Pulang lai, Wi, ama imbau, Wi. Ata, ati pulang lai, Ata. Ah, deh, elok, deh. Tek, dah pulang, Tek. Eh, baa kok pulang, Sang? Tek, Tek, ado. Tapi kau mandayuang ka mangkok padai. Isi, Tek. Eh, sapik, wah. Tek, Tek, ado, ado baliak, Tek. Eh, tu baca tu sawah, Tek. Kau lah den cari urang mangkok padai, dak ado urang lah. Iyo, Tek, Amang aja bisik, Tek. Kau dia gaek kau gah, ha? Oh, so, Pulang lah, tungkiak sapik, wah. Tu paisang lai. Tu kok ngada siko, apa nak dorang? Ah, ya, capek. Pai lah, lai, pai lai, mangajang siko lai. Hai. Pai lah, lai, ni nah. Pai lah, nah. Eh, hai, pai lah, ka lai. Oh, oh. Siko mati, ah. Ngangkang kamari, pai lah. Asa lu. Ado tigo satangah. Dah, Muah. Tiwi, Mak. Sa? Tiwi. Eh, sakali, sakali. Epi. Tiwi. Desi. Tiwi. Tiwi. Oh. Kalah. Tiga. Laso. Oi, Moh. Laso. 152. Yes. Nonju. Padang. Sutan Pangeran 152 sukses. Laso, oke. Halo, Ampera DT. Ariel Noah. Sukses selalu, Madu. Hai, hai, hai. Jangan lupa like, subscribe, dan centang belnya. 152, mantap. Goyang, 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 goyang. Sip.